A talofa atu I le ngang whaaloalo I lau mai moa mai fo isi o tātou atunu pele nei fo I vai ngole fiafi. Ia o le taimi o lea ua 10 minute te ai leitu lai valu I nei au kilani New Zealand. Sa tu ua Samoa na le la I le tau le lua, taimi Samoa, mo le wha moe moe malanga mai New Zealand ono nisi o fufuanga wha le malo. E le toe a wai le sauninga o le taitai au au le ka le sia safitu tuto tasi I le lalolangi atoa le sunga le whawhengi taulangi I a le moana Pasta Willi. Ia o lea ua taunu mai whanua ono fufuanga e a wai le wha moe moe a tae au e whai e le wha alo alo ia. A le tātou whai ngā malo I a masama umma I le lotu tae au I le sfurulua. Ia ona tue tā pena tu le te li watu mo Samoa I le asonga fua I le tai au. E turi atu le tātou whonutanga le pāne mene. Ia mo le asolua. Whatau nui nai le whonutanga masani tupo ina mo le tātou pāne mene. Ia meise le whatau tua ina o tātou suifai pule fau. E toi lua o leo lo loma mo le whamoe moe. O le sui o sa whata mua le whiunga atu le mafono. Claire. Ia ma le sui o vai singano anu me le lua. Le whiunga ia motu pua e ne lei. Ai ua manatu Samoa wha malo atu le on sai ma le whapalipale le nei aso. Whaiva mtiu te mga alwenga. Sa whenga iaisi o tātou atunu. Ia ele I tō ia po uli o malama fo ele nei aso I whaiva alo whirima. Tā tātou whenga iei fo ele nei aso tō nai. Ele ngata I tiu te whale karisia, ia tiu te whale atunuu, ia tainane fo I o tātou tō whinga whale malo. Ia ele au no lava he tau pena longa pui ali isi o tātou atunuu le meo longa solo ia I le whioa I o le tātou malo. Te mine nei o lo fio le whionga le sui pārmia. Whionga ia muipola ana rosa ale morioo, se tasi o fontanga o taitai o le lalangi o lo usui ai lontona. Ia e whai masui o le tātou malo. Ia a lea ua usaua o inei New Zealand. E whaatino fo inisi o tūlanga. O wal wha moe moe o le walaupa ia le tu ai taitai o le kāresia. Aua manatu e le mawhai o na tu au noi nai o lo o ua whenga inei le whionga sui pānimia. Ia toe lupe anisemo. Ia malwa ingo si o tātou tunu. O alava mta upu uma e ma tātou I le so se itali watu whai ngā malanga. O lo wa vel fatu tuanga atoa le whionga sui pānimia. Whianga iei fo I whai walo whirima ma tau umo lo so ai le pule le tātou whai ingona nei vai aso. Nā nei mi tau upu e whamanatu atu I nei e lau sirfia le so fo I sa whatino e lava tūlanga masani fua whae le leanga. Si o tātou atunu I vai tele I fungalei. Ia me se fo I maketi sa le longa. O le wha ua a matata pena le wha moe moe. I le whataunuina lava o le tātou maketi o sata I tasi. Ia ono le whamoe moe o le tapuni tai le tātou maketi masani o ia. Ia ono lo whasoro le tāpenanga o le talalo ia o le tātou maketi lea. I le asonga fua asau nei. E lo le asonga fua le la asau o le asonga fua in tuatu. Ma o lau malanga fo le neu te sau I New Zealand e wha tino alo ia inisi o tāpenanga. Mule fio atu le fionga I le pāle mia o le malo New Zealand. Fionga ia Honourable Luxon. Ia malana au malanga to se laumontu. E fio atu e whelo I mana tātou whainga malo I le vai aso iona tu atu. Aso sulima suono sufitu. Ia ma fio atu ai le fionga I le pāle mia o le malo New Zealand. Ia e tatala lo ia le tātou maketi fau lea ua fausia nei sabalalo. A voi tau te sisi leifo le tātou atunu. Ia o lo whanga solo le tāpenanga uma e le ngata e le whale a le ano whale. O le siusio manga e ala I tātou bus stops mo mea uma. Ia ma le whanga ingo ina lava o tūlanga o lo o tapena I le tātou whainga malo. Ia e wha malo atu le onsai ma le whapalpale. I te lo lava e waisi pisi tele o le nei vai aso ma le lava aso. I le taunu atu le whainga malanga le nei a le pāne mio New Zealand. Ua tāpena le fioanga o pia, pa ia lava lea walo sina ma le vaina lepa,
whaiswhale o balasi. Ia taina ne fole mamaru whare tolu, no foi tua inga watu sa mau. Ia male ava e tapena ai le lofisa a wale taunu watu le fionga i le pandemia o le malo New Zealand. Ia wa mai a foi o na avel ta sanga le tatou malo, tose mtu pala i le tu ena tia le te leo le sao tau o New Zealand mo tatou. Ia le fo taunu mai nei au te roa. Ia wa vea fo no fonga i New Zealand nei fai mo tatou no fonga. Pa ia ma le mamalu mawalunga Samoa lo lalampa pa ao. Iau kilani nei ma New Zealand atoa. Mai lava iau kilani, Wellington, Christchurch, matafa e fia o New Zealand ia le tua. Pa te lo fo iau se teimi tā ura nei, whawhi lo ia le tātou watunu atoa. Ia iatu mua mapule, tu au mala taua, ainge le taima le wao fonti, pe fo ia inga matama. Ua tātou tā pena, tātou te tari malo i le fionga le pandemia o le malo New Zealand. Ra, mamomori uma ia tātou tārsanga, ia lava e tātou te tui malo fie. Ea lai le tau whaingo na e tātou tangata ngarwang whawhaiteimi, tu langal whawhaingo fie no tātou visa, ia male tele male anoa noa i o skorsipi, tu langa tala noa ai vao malo, e umaloa le whonoa male tu lai whaaloalo, kāra vona, whailu ma whale o le tātou malo, ia whaile li tae au e whia ngai ma le whio anga o pia. Ia ona whailo leo tera noanga maraka peneta. Tā ua tele le tūlanga lea. Ona le mawhau, ia o New Zealand wa tātou le tu e whao wa tātou ainga. Tele mana no i le paia ma le mamalu mawalunga o Samoa. Ona ia tātou mātua nasa ina le ngasu o le tae au. Ia mo mai nei New Zealand sa ili malo. Teimina le nei. Tau na wha mautu umane i mea mo tātou. Ia, ai mori atu pēr le malo mal whawhtai nei aso o manatu e tau pēna longa pui ali i tātou atunu. Ia, po whele wanga i April kalame le weekend. E te tonu e wātere leo tau whina ngalo. E nei na le lua pē tolu aso le wha moe na o mai ai. Ia a lewa mawale anganga e fia mafutatu ono wha moe ia. E batu foi le mai senga i pa io le tu malo tato nu ia pia ia onor bala upa ia le tua i le fo isa tu tofi ma le foe ia la fionga ia ta kopau ai nu ia o le fa mo la vaia ia e le to e na ma se laina fa mo o le nei fo i tamali malana fo iso i fo au ona tono se tato tunu i non to finga fa te stu la fono ia sa ve fo ia matulanga o lo ia tautua ma ia fo isa ve ma min sta fa misino ia alo fangia le tua fa moe ina ia maua sona no fonga maulangi fa misenga ia awa fo ile pala upa ia le tua le tausiali ma le ainga me se le tu malo o le fo wa ma ua le tala ia wa tu malo fo ile sa ve ma kai tai o le malo Amerika Samoa ave ma ko va na siri o tato malo me fionga e lolo molinga ia e le mfani fo ina ngalo lea au ona le tunu la tato militino ia mo tato nutimea fa o ipea e le ngalo fo i le tua lalo sa papa mai lava ma tele o teimi ma te tana no ai ma fasoa i lana tu lalo fa te ta io o tua lalo na le tate mana mia le teimi nei fa malo si au fa fifia lotto ia maila na fe au fa malosi ma tau maile me tau na fai tan me le tau te faia o yo leo tatu so tanga va la tana na wal tatu va fa fenga yai tu da foi ma manua ia ma fuanga umo le tatu fa moi ia e manatu Samoa a ele ifo malama mata auto to finga de pongsa ine ne yaso fa moi nga manatu e vatu se upu fala e au ina io tatu no foto talo pe mo le saunga le mu le lalo langi le nei taimi patu fo ile ti mai na yo tatu tangata uma o lo no fo lata i me o lo tu poi nei le singa tu no tele ia fa pena fo ile no tele Jerusalem ia na yo tatu ainga uma fa fonga mai pestata malalangi Benson ia tautu na ma o tolo to saunga le mu Jerusalem
talo atu fo ia mawai uma ne tātou tangata e longa puiari. Oe o lolo lata atu le wha moe ia i le tūlanga o le puipuinga o le tātou saunga lema. Ia nei tūla manu te reina le nei fiafi Samoa, whaftai lau mai mo mai tātou tue wheloa i le fiafi o le asonga fua, i le lofa, ma le anga le lei o le tua. A ia malu tapu o ina pele tātou soi fua ma le ola. A meise mea umala tātou whenga iai. Pe whamana tuatu tātou maketi o ia, o le usi itia nei i le tātou maketi i funga lei. Te lona nau ina le fionga le li minister o whatoanga, minister o whaaftaua inga, le fionga e fui mono, ma le fionga e whata, Ryan, ia wal whaatulangana o tātou maketi uma le maletau sanga. Ia whaamama, ia whaamata ngofie, ma ia le leimea uma a walu firufiina o tau mawha, ai meisir whaatauina o mea le tunu. Ia manu te reina nei aso, alofa te le atu mo le tāpua, mai o tātou wa tunu. Ia meisir fo le whaatalofa le taunu mai ni usira nei, pa ia mana mamalu, Samoa lo lalampa pa ao ia tunu mamao. Ia manu ia tele, le neis, ia fiafi Samoa, whasoi fua, ma ia manu ia le po. Tō whasoi fua.